sa bula vinaka tale na sema tu mai na yakavi ni vakadromu siga nikua, na iotioti ni kena aua na Dredre Ga Mo Cegu ena veitokoni vinaka nei Punjas Snack Crackers for moments worth sharing. Mika Qalo. Ela Domoni. Alisi, ni bula vinaka. Au vakavinavinakataki kemudrau na marama rua na nomudrau lesu tale tu mai, me tu mai veitokani ena yakavi vinaka nikua, ena aua bibi ni Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi vinaka nikua. Vakanuinui vinaka tale vei kemudrau ni na vuavuai drau tiko na nomudrau loma ni vuvale. Wele, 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 wele. Wele, lavo, io, vinaka vakalevu. Sega, na vanua ko tukuna ya, baleta ni sa tekivu na Fiji Showcase. Io, dina sara. Io, na vanua ko tukuna, o ira na gone kece mai vale me ra kau na Fiji Showcase. Oi, me lala na taga. Ko ni na taxi na minibus, keitou vakabula tiko yani ena yakavi vinaka nikua. Vanua cava duidui ni veisemati voli mai kina ena yakavi vinaka edaidai, nuitaki ni marautaki tu na noda veitokani ena yakavi nikua. Ni bula, ni bula vinaka, vaka tale ga kina vei keda kece sara na marama tina, na vakabutari toka na ivakayakavi ni siga vinaka nikua. Qo ka nikua na Vakaraubuka, ni yanu, vaka tale ga kina nikua dou toka mai kina i vale na wai katakata. Right. Na gunu ti ni siga Vakaraubuka. Io, dina. Siga na wai katakata. Siga na wai katakata e cala. Vakaraubuka, da dau kila tu, da dau vakayacori kina na gunu ti mai vale. Au nanuma ni rau kila vinaka tiko na marama rua qo ni siga Vakaraubuka na siga ni toka wai katakata. Qo rua na marama qo, rau dau veisuiva na wai katakata. Kua, me keirau vesu. Sa vaqo, sega, rua na marama qo sa koya ga ya. A voleka sara tu ga ni rau kaivaka. E vakanuinui vinaka vei kemuni kece sara na draiva ni veitolili ni veiduavata voli toka mai ena yakavi vinaka edaidai, nuitaki ni marautaki toka na veitokani. Dina sara. Ena yakavi vinaka edaidai, siga Vakaraubuka tiko, vakilai tiko na batabata. Right. Nuitaki ni, ai, sa vacava mada na batabata sa. Na batabata qo, no, ni o kemuni ni yadra vakamataka, ni na vakila sara vakalevu o kemuni. Io, me na, sa ko ga ya, e. Sa sega ni rawa ni da kaya, da vakavinavinaka ga i lagi ena vuku ni draki. E liwa mai kina na cagi kata. Io. A cava tale me da qai kaya? A cava tale me da qai kaya? O, eda kureitaki liga. Da vakavinavinaka tiko vua na taukei ni bula ni solia tiko keda na draki ni bula. Vinaka me da bula tiko kina ena veisiga. Vakacava na suka nikua ni Fiji Showcase? Totoka vakaoti. Io. Totoka. Keitou wale, keitou veitokani qo. Oti qo. Oti sara ga qo. Io. Keitou sa cici sobu. Right. Baleta ni rua na matasere e veitaravi ga. Tauvu Tribute. Io, io. Tauvu Tribute na veimama ni vitu ki na veimama ni walu. Right. Oti ga ya. Io. Sema tale yani o Semi Kaitani. Samu ni Delelomai. Samu ni Delelomai. Right. Veimama ni walu ki na veimama ni ciwa. O Soqo Bula. Semi Kaitani sa dede qai lesu tale mai. Io, dina sara. Levu da rogoca tiko na nodratou sere qo na Rosi ni Naqali. Vuqa na dua na Rosi, dua na Rosi, dua na sere. Eratou, dua na sere makawa, vibes tiko na mataka nikua. Vakadua. Na italanoa kei Lini. Nasi. Nasi, e? Nasi Lini. Nasi Lini mai. Nasi Lini mai, rau veitokani vata kei dua na cauravou ni Davuilevu. Ya, ya. Oti a qai kacivi mai na nona lesilesi. Right. Lesilesi, lesi sara ina vosa. Ya, sara ga. Qai lai leqa ni gole cake na vosa, lai tovolea o koya na kamica ni su ni malea. Vakadua. Oh. Ko ga na nona tovolea ya. E vesu molataki koya sara ga. Right, right, right. A sega, a lesu mai o koya sa mai vakaraitaka tale o koya vei nona daulomani, io, nona itau. Io. Ni sa na vakanadaku ena nodrau veidomoni, ni sa tawa tale tiko. Io. E dua tale mai sa na dua ya. Ya, ya, ya. Ya. Na italanoa ni sere ya. E mosi. Io, e mosi, e mosi. Kena mosi na sere ya. Ena yakavi sara ga nikua. Right. Ena external stage. Ena rara levu qori mai na Vodafone Arena, ena korotoraga so. Na veimataqali kakana, marama naita. Na veimataqali kakana, na lovo mada ga, na lovo, na vaka tale ga kina na cemiti totoka, na veimataqali. Kevaka ratou dau taleitaka ratou mai vale na kakana vaka-China. Dina sara. Tiko tale ga. Dumplings. Na. Dumplings. Au nanuma de sa kaka e dumbbell. Na dumplings, dumplings. Kena cana mani susu na bebelavu. Io, io, io. Na dumplings. Na dumplings. Io, na mataqali kakana ka. Io, na dumplings. Oh, dumplings. Io. Nanuma de dumplings. Dumplings. Totoka na nomuni sala. Ei, qo tale ga na isala qo, na isevu ni gauna. Io, right. Me volitaki kina na kabani kei na station qo na Viti FM na isala qo. Io. Kevaka e vei dua nomuni, ni gole yani mai na Fiji Showcase. Kila ya vica, e 25 wale ga na dola. Sau vinaka. Tiko na bucket, tiko tale ga na, koya tale ga e rawa ni veisau. Na isala qo ka, rawa ni vukica mai loma, i tuba tale ga. E rawa ni vukica i loma, vukica i tuba tale. Right. I loma, e loaloa, ko sa na veisau me damudamu. Ia. E yawa sara ga, e? A bau kaci ca sara ga o koya. Ia, kena ibalebale kevaka e vei dua nomu qo na bogi qo, na isala qo na stage. Io, na twist. Na, oi, au nanuma de dua vakaitavi na gauna cava na Back to Front Band. Mataka. Back to Front Band. Na maka tale toka ga mai na nodra tu veivakamaruataki na Back to Front Band. Donu vaka. Vaka na butu, kai vakaivua na vakarua. Oi, na veimatasere. Live band qo, live band. Veimatasere, tu qo, tu qo na sere malua. Right. Era, o na Back to Front sega. Lade, lade. O koya tekivu, o koya tekivu sara ga na reggae. Sa dina. Tekivu na reggae, lade loma vakalailai dua na sere vakaIdia. Tiko mai o koya na Ratan Lambia. Right. Ya keitou na lade ga ni mataka. Sa dina. Ni oti na Ratan Lambia, vica tale tu, Musumusu Hasi. Oi. O Ronald J. Right. Ronald J. Ko Dos. Na match qo na Battle Front. Na lako ga na musumusu hasi ena siga ni mataka. Qai vica tale na sere calici tiko mai, au sa tukuna vei ratou na qiriqiri. O ratou me ratou na cakacakataki iratou. Baleta keitou na toso tu i liu ya na dala ga tu ya mai. A sa na lako tu ga. Sema, sema tu ga mai, tini ni tu sere ni siga ni mataka. Qai namaka na Back to Front Band. Dredre Ga Mo Cegu ena lesumi kemuni tale mai. Ena veitokoni ni Punjas. Snack crackers for moments worth sharing. Everything you want all in one place. Check it out. 19th to the 27th of June, Fiji Showcase 2026 at the Vodafone Arena. Suva! Fiji Showcase, Fiji Showcase. Blink and you'll miss the costume change. Straight from the Moulin Rouge in Paris, duo Aussie Bella make their Fiji debut at Fiji Showcase 2026. Aerial skills, flying pole, hand balancing, jaw-dropping quick change illusions, world-class acrobatics like you've never seen. Catch Danny and Sasha live on the Vodafone external stage. Vodafone Arena, 19th to 27th June. Don't miss the magic. Get there. Otioti ni wasewase ni Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi vinaka nikua, vakanuinui vinaka tu yani ena vuku ni veisemati ena yakavi vinaka edaidai, ena yaua ni Dredre Ga Mo Cegu. Ni oti sara ga qo, 7 na kaloko keitou sa na siro sobu ni lala qo ena vuku ni kena tovolei mada yani na sui. Vica na stall tiko ya, veitaba tiko mai, ratou tiko mai kina na siga levu Dems, ni ratou volitaka tiko na sui, vaka ga kina na ti katakata, na masala ti, o cei na, Delhi Six, Delhi Six, right, yeah. Masala ti e tiko vei ratou. Katakata vinaka tu, qo lade tu yani vana loma ni buturara ni vakamarautaki. Sa koya ga ni. Yeah, it's Telecom Fiber Friday nikua. Right, donu vinaka. Siko ena ratou booth, laki vakaivotavota ena veivotavota vinaka ratou vakarautaka tu me baleti keda. Io. Ena vuku ni noda na mona livaliva, e? Io, sara. Na gauna eda sa lako curuma tu qo. Io. Vuqa na votavota vinaka, so vinaka tale ga. Right. Eda na laki raica kina vei iratou na tabana qo. Donu vinaka. Na iTelecom, io, ena siga vinaka nikua. Kemuni tale ga na itokani, na vanua tale ga ni veiqaravi qo ka na showcase qo ka e sa vakatabui tu me na vakayacori kina na kana tavako. Alright. Vaka na, da vakavinavinaka vua na tabana ni bula ni sa tekivu vakaukauataka mai na tikina qo. E, donu vinaka kena musu ia. Baleta. Ia baleta ni kena na ka vaka me dau vavuna tu na noda dau, vaka me fuel, refueling the energy. Io, dua na yasana qori, o sega tiko ni raica iko na vakacaca e cakava tiko ena nomu bula na tavako. Io, sega ni, na noqu dodonu, like my human rights. Io, na gauna qo na tabana ni bula sa vinakata sara ga me da sa vakaukauataka na tiko bulabula. E mosi vei koya baleta e maumau na drau ni veva levu e tu va nona taga. Na suki qori qai mai tibi tale vaqo kei na seawall. Kena baleta na tabana ni bula sa vinakata koya na vanua da soqoni kina vakalevu. Io, public space, e? Me sa kakua ni. Io, sa kakua ni vakayacori. Nanuma, kevaka keda na dau vakayagataka na tavako ni vavalagi. Right. Kevaka o na tiko ena showcase, nanuma tiko, eratou na tiko tale ga kina na tabana ni bula, eratou na enforce officers. Right. Kevaka o kune ni o kana tavako 200 na, 200 spot fine. Kilioni. Kevaka ga kune ni o volitaki jibi tiko ena loma ni vanua. Right. Right. Sa na soli vei iko na totogi 2000 na dola. Na suki. Suki e tabu tale. Oi. Dua ga na ka e kuvu, e tabu. Io, right, right, right. Ke balebale ya mada na qaqarauni ya. Dua na motoka mo na sogota na kena ikuvukuvu. Sogota na kena ikuvukuvu. Sega na vakasama vinaka qori, mai vei na tabana, vata qori, vata qori na timi na qito ni Drua. Qori. Ko na qito ni Drua taucoko. E vakatabui sara kina na kana tavako. Spot fine, 200 dola kevaka o laurai na kana tavako. Right. Tiko ga na vanua mo na lai kana tavako kina, na veirara ni qito ni vakayacori kina. Da vakavinavinaka vei iratou na tabana ni bula ena kena enforce taki tiko na noda tiko bulabula. Dina sara. Maroroi tiko na noda. Baleta na tavako tale ga, e lailai na revurevu vei koya e kania. E levu sara. Vua ira na boica. Passive smoking. Passive smoking. Right. Kena ibalebale ya meda na maroroya vakalevu ena vuku ni tuvatuva sa biuta tiko mai na tabana ni bula ena vuku ni soqo levu ni Fiji. Na Fiji Showcase koya na soqo levu duadua ena noda Viti. Fiji's biggest trade show. Right. Tara na Wasa Pasifika. Tara na Wasa Pasifika. Yeah. Kena ibalebale, kevaka o calata, au nanoa, au tukuna tiko na retio, na vakadromusiga. Yeah. Vei so era gole tu mai vanua levu, era qai mai Viti levu. Kevaka era qai lesu tale na macawa mai qo, nikua na siga mo na tiko na Fiji Showcase. Donu vinaka. Baleta vua na nomu italanoa, vaka tu e yaco mai Viti o King Charles. Na Fiji Showcase. Ena qai yaco tale mai na yabaki vou. Ena sega ni yaco mai o koya na January, se, right, yaco tale mai na June ena yabaki vou. Kena ibalebale, ni nona cala cava, sega ni macala, na lesu tale mai Suva. E sega wale ga ni, io. E sega wale ga ni ka ni veivakamarautaki, e sega wale ga ni ka ni volivoli. Io. Eratou na tu tale ga kina na veitabana ni veiqaravi duidui. FNPF. Right. Ke o gadreva tiko me o na laki taro vakasala vei iratou. Withdraw. Me baleta, withdraw totolo. Taro vakasala vei iratou. Io. Me baleta e vuqa na ka na nodratou veiqaravi. Right. Eratou tu vakarau tu ena loma ni showcase. Right. LTA. Right. Tabana ni wai. LICI. LICI, na vanua ni vakatubu ilavo. Io. Na, tiko tale ga kina vuqa tale. Na veidigidigi, io, right. Fiji Election Office, registrations. Io. Kevaka mada ga e vinakati o ratou na tabana ni fire, ratou na tiko. Right. Veitaro ya, na veika lalai eso dou dredre tu ni dou toro tu na, io, na noda laki taro vakasala, io, sa kau mai vavoleka vei kemuni. Kei lala vinaka, e? Sa tiko e loma, sa na rawa sara ga ni o na vakayagataka na veiqaravi toka ena veibooth vakarautaki. Vaka tale ga kina, ratou tiko yani kina ratou na tabana ni bula. Io. Vaka tale ga kina ratou na tabana ni cancer. Io. Right. Cancer, vaka tale ga kina ratou na Wow Kids, ratou na tiko tale ga yani kina. Ena vuku ni so na gauna da dau tu na vakatataro. Dina sara. Na luvequ beka sa tiko vua na tauvimate. Io. Laurai na cava so beka na gaunisala. Keitou na veiqaravi tiko kina keitou na Wow Kids. Qori. Io. Ratou tiko ga na kena tabana. E dina sara. Ratou na veiqaravi voli tiko yani kina. Na, o Piva, vakacavi Piva nikua. Piva the Brazilian, Piva the Brazilian Juggler, sa tu tale ga qo, mai veivakamarautaki va na yabaki qo. Io. Sa ka va ni yabaki na nona gole tiko mai Viti. Right. Ena vuku ni veivakamarautaki ena Fiji Showcase. Tukuna o koya. Io. Na veiyasai vuravura taucoko e gadiva. Io. O koya e dua na ka dau taleitaki Viti tale ga. Na cava? Gone yaqona? Sega, e dau tale, io, dau taleitaka o koya na yaqona vaka tale kina, tukuna o koya. E dua na ka na bini kai Viti qo, na hugger. O, na hugger? Io. Era dau hug taki koya, io. O, io. Tukuna o koya, totoka tale ga na veimaliwai, io, na tukuna o koya, na gauna qo na, vaka na drugs i Viti sa tubu, e. Me qarauna tiko ni so hug taki koya. Vaka tale ga kina o rau na Ozibela. Right. Na duo Ozibela, rau tiko qo vakadua. Vei kemuni na turaga kei na marama, na veivukevuke taucoko eda dau sarava tu ga ena livaliva, ena retio yaloyalo. Io. Eda sa na raica sara ga ena matanivotu. Acrobatic lifts. Rau lesu ga qo, Isabela. O rau, io, o rau na Bela. O Ozi, Ozi, io, Ozibela. Sa na lesu ga qo o rau na Ozibela. Sa na totolo sara na kena veisuki na mata ni nodrau meke me rau na weka. Io. Qo na veivukayaki tu qo na pole dancing, na pole dancing. Na acrobatic lifts. Drau vulica mai vakavinaka. Drau vulica vakavinaka, marama naitaki, marama tau. Mo drau na qai rubilaka. Ni sa na oti qo. Sa ka koto ni qai hide na ka mai me rau kau mai Australia. Sega. Sa na tuvulaka sara tu ka drau. Dua na yawa, dua na milioni. Acrobatic lifts. Right. Ko me na veisau, e? Io. Na veisautaka na isulu. Right. Sauri vakayago qai raica ni sa dua tale tu na roka ni isulu e toka tu. Vaka me magic tale tu. Io, ko na koto mai, e rau veiwatini tu mai, e? Oi, o rau veiwatini o rau. E rau veiwatini, rau partners. Sa dina, sa rauta. Io, au leqataki tamai au sara tiko. Na cava leqataki na? Sa o Dempsey, ni o koya e dau matawali tu lito, e? Ni na raici rau toka rau qori, sa na mai lali vata o lady ni vale. Sa na mai tala kina na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi vinaka nikua. Oti qo, keitou sa na sisi sobu yani. Right. Ena Vodafone Arena, ena kena laki marautaki tiko na nodrau lagasere, na matasere e rua. Tabu Tribute kei na Savu ni Dolailobai. Sota yani kina, vinaka vakalevu sara Punjas. Push the crackers for moments worth sharing. Au Mika Qalobula. Elena Tamani. Alisi.